Ngolu silo mela kangku gídak. Appíng video sém. এইবেলি মোক বুকুতে। Ngolukké mamu bulu kangkan kangkanpé ségél gítak, kato appíng. Anni dé kangkan kangkanpé sétak. Odokké mela sém appíng ajjo kapolai. Alapé kapoma. Train sangko gídak mamu ngolu. Train dugla gídak. এবাৰ খুলি ৰাখক।